sak bai sak hingke blen hai haya sai tonglai ma ha gas romanai ha khangrai bai sin boro rong sas mana blen gas roman liya hai mak kharabura haya sai kobor hai batma sai kobor hai khe hai wansa roni yak yak lawa khe hai bongwi ma tongmani ha jodi sising hai ka tabok social media ma hai khe role lawlo si crossen mungte ke affair khaini ha hapan ma apla saya sai tongwe ronai ke rodi kes ronai ke rodi anggo siring khla tongya baby jamaten family bolo ang siring tongya nire kes rolanga ang bahin upati khlaini nya jotona lamsogo the secret life daily channel nisang o video ni bisingtei Simon lainai tabuk to dotono Santi laxmi ni video viral ngai tongmon joto borongno Simon headba ke obono tine tabuk sing point to point o kongno bujilainai sini bai baby Jamatia ke tabuk mungai o video ni bisti reply refekan ke nongno sawi khnarnai bo kaisa Santi laxmi ni video kaisa upload khlai re ni Facebook page bo saka o Santi laxmi no mane ke bo chajak liata oba hekeno bo reply rithani o tabuk je Santi laxmi no chajak tongnai rok ke bini supporter rok man haita bini je বিশ্বাস khlainai rok oba hebro rok no tini bai baby Jamatia no police thani o case khlairi khata nge tabuk bini bilaino case chole jak tabuk bo case chingnai nge bini case no baby Jamatia ke o kong no khana oi bilai kheno chaje angkha tang inke bo sawi khena kai bini video ni bisingte o Santi laxmi ni video no ang saisung da video upload khlai khena eba ke ang saisung na bini o video no viral khlai khena ang saisung da kok sidra sakana nei bo bini video direct phai sabaya mane ke bo saisung da o borok no Santi laxmi no viral khlai tongmani khlakya mane kokta ke sengke o video ni bisingni sawi rinai sengke ni support bo khlaya ke ni support bo khanya thangya je point ni kong no sanai seng je Santi laxmi nei motai mano ne khana ga chungdo to motai si mano ke tang Bubagra ni egen chomang haimya salai tongmani mang nukjari tong lai thangnai salo sang haino haino kha o tirfani Bubagra angsi nei kaisa motai manai chela krok cha sal sajau ka ta oba keno Bubagra ni egen cho oba ke magi salai ta bo hobo no Bubagra si thangai bin alaga misil se thangai tanai na nang tepo motai si mano ke oba ke tang egen cho bonya haimya Bubagra nai egen cho tei kok sai dong ba nang motai si ke aro bo thangai khamon tana na oba hable choi kaham motai ke nang sak video phai nukjak phai no nangla kham kaham borong no se bui jerugi hamirok mar thau ke nangle sak si kaham goi sui tini Bubagra ni egen cho haimya sai dong ke omono bui banda wotong section ne ble haidiba an ke nang mo chaje tang dini ni samung kaham no khlai dong ke nang kaham no khlai di sengkep ni samung no haimya sanan thangya tobke je seng tactical no witamo kono sanai sini bai baby Jamatia no bo kaisa kok no sawirinai video khlai kan ke limit narabi kisa video khlai kan ke plan janai seng dono no support khaya nge khlaio but disciplinary video suno like belan janai ta nono simi saman ya to nono samo je video khlai tongnai aba ke channel thang tongnai video upload khlai kan ke disciplinary video upload khlai kan belan janai gino role o video no nai eba ke o kok no kanawi no rong bahai ja sabuni again sai ke sabni support kanya musung isa komeno klai sari